aphan si pini cho yo. La hello jo pini ketun ya. Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. To nanglitum kadokave aphan ta hedi neli asok sore video along seme nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. Lasi pini recipe, pini video abangke neli nanglitum aphan isi recipe nangli share pon-ikji pu, lasi nanglitum nanglangdun-iknon. Pini recipe abangke lalo phulkobi jola jo. Pini recipe abangke hala phulkobi, alu, non nangkeklang ni alu, anke non ke phulkobi ta nangkeklanglo mati di, phulkobi, lapen ako piyaj angpong, motor ma, gajor, jo lahai hedi mix pensi hedi, lang-ok bonai-ikji pu, lasi nanglitum aphan nangli share pon-ikji pu alo, lasi nanglitum nanglangdun-iknon. Tente video abang le start thu-iklonang. La hello jo pini ketun ahan ke lapu hai hello. Lake phulkobi, bokbok, piyaj, alu ta alu akimi jo, lang-iktha alu akimi. Ke lake harsun ke-er angpong, ke lake motor ma, ke lake hanso, harsun kelok, harsun ke-er, carrot, lalo pini ketunji ke. De honte magic. La hello jo. Phulkobi lo, carrot, harsun angpong, bokbok, anke lake alu, motor ma, harsun hanso ketok tang ke belek si do, piyaj ta belek si do. Lalo pini ketun ke. Lapen ok ke dak fry bomlo jo, ro ok, dak fry bomlo. Lapen dak thenglo si ketun ke di, ok fry bomlo. Anke fry tanglo jo. Lapu abangke mele lo, fry jokpo. Laso kerhi along thotlo ketun thuji te hedi. La bhari kerhi thepo along lo tunpo. Laso lo mati di, dak nutiko piyaj. Lapen jola-iktha, la harsun ke-er ke sekringlo mati di, lasi ladak ne harsun kelok pen hanso ketok tang do mati di, la non ne ladak pidundetpo, kechengsi pidetlo he. La kerehi abangke nanglitum ignore kori-ikdetnon, amo ladak ok ke fry mati di, amatsi la asapso sekringpo dokoklo hedi, amat lason adak dokoklo. Lapen lake me along ketun akerehi mati di. Pen harsun hanso, piyaj, nohoro hedi lahai sekring ranglo, lasi non ne ladak alu hedi, non pidundetpo pulo alu abang. La phulkobi ne ta jadun alu jong non ma. Seda kuko isi turmeric. La phulkobi, alu, motor ma, gajor lahai te hedi. Arnu penang arji ding hoi hoi le he. Lasi non ne ladak la bokbok abang ta non jokdundetpo pujalo. Pangjir nang pujalo he bokbok abang. Lo gutei bokbok ta ne dak jok thailo. Lapen lapu ingvoi pamepo, ladak hedi, ako ne kup chekpo non. Pamo pen kekup kepin lang, la non si kekup helang pulo. Lapen la alam sup hina makan oke la lang sina ha. Anke non lapu ingti. Ingti po turmeric. Bokbok pangjir nanglang mati di, alam so ko kup chekpo. Oh, non hedi dak motor ma abang jokdundetpo. Motor ma abang non jokdundetpo. La alam so ko kup chekpo. Lapen ako alam so phi pen lang thunang hode. Ada langdun si nang ko. Lapen ladak ne dak gutei langdun tang thailo. Alang ne la kerehi bhurti kali kedung. La haning lungchit anchot si kedung he. Ingvoi kroilo jo. Athe alu ta akimi pinak mati di, akimi mendaprang. Lapen phulkobi, motor ma lahai ta mendaprang mati di. Lasi la langdun-etlo. Anke non la me abang ta hoi ponbomlo hedi. Anke la parklok tet nang. Non ne ladak kopi pima mosola kejoi anta non jok-etpo. Dak non pi ne birik aduk si kipi. Lake jeera pen dhuniya aduk. Mane bira pen jal he, jeera pen dhuniya aduk, amatsi jeera pen dhuniya pulo. Lapen labang ke la ok mosola lo, mane fish masala pu pu he, lalo mosola ke. Ta gutei ta ne mix-etpo, anke kupchekpo. Penang an parklok nang, anke mo an le ako langthu nang. Lapen joder kloi aphet pen ne la dhakon uthai pen langthupo. Jolai tha ekdom ahan hedi arklok tetlo. Nanglitum theklong-ik det athek he, athe ahan ang-ui abang dopik mati di. Klangkle dilo. Lapen labang ke harsu nangpong he. Harsu nangpong ne non si jokdunlo, mane alu phulkobi abang ta menlo mati di. Asap sap menlo, amatsi la harsu nangpong ta men nangkokji, lasi ne non jokdundetlo lata. Han ang-ui abang do amat theklongledet athek he. Seta nangpaklang pon-ikji aphan bor-ikpo. Ako ne la kupthu chekpo dhakon hedi. Ke parklok nang penang an apor. Pen me akar ta ekdom mepik anlo jo. Pu me ta chinghi ponbomlo. La theng ako kethor thulo hedi, hala theng abang kejutlo mati di. Ekdom akar mepik anlo jo. Lapen arji dingkloi aphet pen ne ako langthulo hedi, alang ta penang theplo jo. Lapen la alu phulkobi lahai ta menlo mati di. Lasi alu abang isi hini hedi son pangjirjaiji pu. Mane gravy aphan hedi. Asap sap pangjirjaipo, hini kethom bak hedi. Gutei pangjir-et long ten ta lata chothuno dak hedi, lasi hini kethom anchot ne kapangjir. Anke la baki adhoi ahan anta hedi, men rintilo. Lapen ladak hedi gutei ta ne pangjir tangthailo. Lapen amo ke fry tang ok dun mati di, laso ok abang ne ladak jokdun pulo han along hedi. La ne non isi isi pu hedi jokdunbompo. Lapen ladak ne gutei ok do-an ta hedi ladak jokthailo. Lapen ne lason asap sap sap samus pen ingvui joijoi pa hedi. Ajorjor ingvui long te ingjir-et thek mati di, lasi asap sap paklem mane ingvui joijoi le he. Anke la ne ako kupthu chekpo. Lapen non ok abang ta menlo mati di. Dhakon uthai pen ne langthu-etlo. Lapen non abang ke last lo. Lasi dak garam masala hedi asap sup pidun chomi piolo. Pen ahan ta menlo non abang ke. Lapen ne ladak kejok ne aseng anta jokthailo. Non ne la mirmi dhu jok-un-e pu. Dhuniya hedi, dhuniya arvo dak jok-unpo. La heveng petpet hedi. La jokdun preipo. Angnim aphan lapen a-color ta langmesen titi, asap sap nanglir tir tar pa hedi, langmesen titi. Lasi la jok-un-etlo, anparke kemenlo, kerunglo anparke. Lapen ahan ta kemenpo mati di, lasi la me abang hedi, theng abang san-etpo. Lapen la kerungpo pulo. Non kerunglo, la gutei ta bason along thong-etpo. Lapen jolai itha gutei ahan ta ne bason along thonglaplo, la ok ke ingjirje chit hedi, ingjir-et si tinlo seta ok ingjirje. Lapen lang ta langmesenlo, color ta hedi, mixed vegetables mati di. Lapen ne ketun ahan ta men-etlo mati di, anke non me kri abang la itha, ekdom ok phimepikpo ladak hedi. Hello everyone. Kosonlo recipe ke nanglitum nangning dok-ik ma? Nangli jongsi recipe nangning dok pulote nanglitum like pi-ik tha. Lapen lason ahut adak hedi, pu mix vegetables pen hedi, son chutuntun nei. Hoi vo-ok tame ba lang-ok tame hedi lason mix vegetables hedi do-o athang pen hedi lason ok kejokdun hedi chomesen hedi lason a-taste abang. Lasi nanglitum aphan ta nangchi-share pon-ikji pi anlo, lasi nanglitum aphan ta nangchi-share pon-iklo. I hope nanglitum video abang nanglining dok ta thek. Lasi jongsi nanglitum neli video nanglining dok pulo tangte like pi-ik tha. Lapen subscribe kori atum ta dolang pulo tangte neli channel along damra nanglitum subscribe kori-ik tha. Lasi pini video abangke, pini video lo, lapen pini recipe abangke la-ansi ington-ikpo pulo. Ako mo next recipe le chetong thik lonang. Te ante, kardom. Bye bye.